Heledd, Dafydd, Rhodri o'r grŵp Adrift. Newydd chwarae yma Maes B, sydd dath i Heledd? Yn hapus iawn y perfformiad, diolch yn fawr. Yn siarad y cwbl o gynulleidfa, maen nhw'n hapus iawn hefyd. So. Ni sy'n sicr fyna i chi, ydych chi'n rocio dydach, mae rai mi ddeud. A fi'n gobeithio bod ni. Ac wyt ti'n dipyn o flaenwraig y grŵp, mae rai mi ddeud, achos chdi sy'n canu, a'r hogiau'n chwarae gitar, a drums ag yn y blaen. Sut yn union oedd chi at eich gilydd fel grŵp ta? Fel grŵp, oedd Rhodri a Dafydd fan hyn wedi cwrdd yn y brifysgol, a o'n i'n nabod Dafydd ar sbel fach, a penderfynu ni'n just dod at ei gilydd i jamos yma bach a athio fanna fan hyn. Mae'n mynd y dda iawn hyd yn hyn, dydi? Odi, wel, rwy'n enjoyo'n, ty beth. Be ti'n neud o ddydd i ddit o Dafydd efo ti dy hyn? Dwi'n gweithio yn ysbyty Treforys yn y fferfyrfa a just helpu bobl mas, basically. Ac wedi bod yn gweithio ar EP yn ddiweddar, meddwl nhw thai Rhodri? Do, ni newydd cwbla EP yn Gaerdydd yn Warwick Hall, so edrych mlaen i gael y mas na i pawb i gael gwrando yno a roi lot o arian i ni. Ac mae'r bandiau gwyrdd sgyrrych chi am eich garddwn yn awgrymu bod chi'n y gwersylla yn Maes B hyn yma. Dewr iawn mae rai mi ddeud. Do, ni'n teimlo'n bach yn hen nawr i fod yn onest, ond na ni pam lai. Chi'n mynd edrych yn ei yn y gwbl. Mae rai mi ddeud, Heledd, ti'n edrych yn ffantastig yn yma. Mae gen ti boots cowboy coch, rein chi fydd yn mynd draw i'n gwefan ni i edrych ar y cyfweliad yma. A teit di, efo calonna bach gwyn yn nhw. Mae rai mi ddeud, y person smartia dwi wedi weld yn perfformio'n Maes B hyd yn hyn. Pyrch gweithio Kate Bon eto. Ie, ti'n edrych ymlaen i weld Kate LeBon, dwyt? Ie, edrych ymlaen. Mae set i wastad yn ymrywio gig i gig, so mae'n mynd i fod bach o sioc i wir gwir. Achos chydig iawn o ferched sgynnon ni yng Nghymru yn canu mewn grŵp. Lot o ferched yn canu ar ben eu hunan, ond mewn band, wyt ti'n un o'r rei prin hynny. Ti'n teimlo hynny'n chdi bach o bwysau na ti'n trio efelychu ti dy hun ar bobl eraill chi? Dim felly, fi'n dim teimlo lot o bwysau. Fi'n hoffi gystadlu efo'r bechgyn gymaint ar merched, so dim yn broblem rili. Mae rai mi ddeud, mae'r merched gallu rocio cystal ar bechgyn, dydy? Wrth gwrs. A beth yw'r cynllunio yna mwyn i chi wrthos y baes? Wel, da ni waren maes ar y maes y Prynawn Fori, a wedyn ni war Cymdeithas Nos y Fori efo Mike Stevens yn headline, so ni'n disgwyl mlaen fawr iawn i wneud na. Ac yn y clwb rygbi mewn yn digwydd yn da? Ie, yn y clwb rygbi yn Ebwy, so ni'n gwybod lle mae fe to, ond newn ni ffind yna mas bod y fori. A'r cwestiwn mawr mae pawb eisiau bod adra ydy, pa bryd yn union fydd yr EP yma allan? Cwestiwn mawr. Gobeithio diwedd mis Medi. Croesi byson, mae honna wedi recordio wan, ydych chi'n dallt yn undach? Do, nhw. Mae'n bwysau mawr yn eich fan i, oes. Hei, diolch yn fawr iawn chi am y sgwrs boes na i adael chi fynd yn ôl i fewn i joio'ch hynna. Diolch yn fawr i chi.